Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Регина Кубайкина. Сывлӑх сунатӑп пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раштав уйӑхӗччен Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗсен пурлӑхне ҫырса тухӗҫ. Ҫак ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене витӗмлӗ усӑ курнине тӗрӗслеме, пушӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне явӑҫтарма май парӗ. Куславкка та, Сӗнтӗрвӑрри те туризм ҫине ҫӗнӗлле пӑхма хатӗр. Ку енпе мӗн тума палӑртнине халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Малтан ача сачӗсемпе шкулсене, кайран нумай хутлӑ ҫуртсене Чӑваш Енре ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Кил-ҫурт таврашне хӑпартма хыснаран уйӑракан укҫа-тенкӗпе вӑхӑтра тата тухӑҫлӑ усӑ курмалла. Шел те, хӑш чухне тӗрлӗ кӑлтӑка пула нухрата вӑхӑтра ӗҫе кӗртеймеҫҫӗ. Ҫынсем вара пурӑнмалли кӗтессӗр нушаланаҫҫӗ. 2019-2020 ҫулсенче ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр тӑрса юлнӑ ачасене кил-ҫуртпа тивӗҫтерме уйӑрнӑ 148 миллион тенкӗ ытла укҫана вӑхӑтра ӗҫе кӗртейменнипе 111 ҫамрӑк пурӑнмалли кӗтессӗр тӑрса юлнӑ. Ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫуртпа тивӗҫтерме уйӑрнӑ 87 миллион тенкӗ яхӑн нухратпа усӑ курайман, 23 нумай ачаллӑ ҫемье ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ. 2021-мӗш ҫулта социаллӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерме хыснаран пӗр миллиард та 400 миллиона тенкӗ яхӑн кӗмӗл уйӑрнӑ. Вӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗҫ ларура. Комсомольски районӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул тӗп юсав хыҫҫӑн ачасене йышӑнма хатӗрпе пӗрех. Халӗ пӗлӳ ҫуртӗнче вак-тӗвек ӗҫсем ҫеҫ юлнӑ. Шкулти строительство ӗҫӗпе манӑн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Хальлӗхе шкул ачисемшӗн пӗлӳ ҫурчӗн алӑкӗсем хупӑ. Аслӑ классенче пӗлӳ пухакансем дистанци мелӗпе вӗренеҫҫӗ, кӗҫӗн классем районти иккӗмӗш вӑтам шкулта. 500 ачана йышӑнма пултаракан ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттересси хӑвӑрт пулакан ӗҫ мар. Паллах, вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшне те ҫӑмӑл пулман. Ашшӗпе амӑшӗсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтетӗр пуль-ха ӗнтӗ шкул уҫӑласса. Ой, дистанционнӑра вӗренме питӗ йывӑр, питӗ япӑх. Ачисене тоже тяжело. Ҫавӑнпа кӗтетпӗр чӑтӑмсӑррӑн шкула уҫасса кӗтетпӗр. Ҫавӑнпа пулӑшма та? Ҫавӑнпа пулӑшма килтӗмӗр. Класра майлаштармалла, чтобы атьсем хитре ҫутӑ класа килччӗр тесе. Каҫал енри иккӗмӗш вӑтам шкулта юсав кирлех пулнӑ. Пӗлтӗр кунта ҫурт тӑррине улӑштарнӑ, ҫуртӑн мал енне ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ. Кӑҫал пӳлӗмсенчи тата коридорсенчи стенасене сӑрланӑ, урайне ҫӗнӗ линолеум сарнӑ, инженери тытӑмне улӑштарнӑ. Столовӑйӗнче те юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ кунта тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ, апат пӗҫермелли хатӗрсене вырнаҫтараҫҫӗ. Кӗҫех ачасем тутлӑ та вӗри апатпа сӑйланӗҫ. Ыран шкула йышӑну комиссийӗ килет. Пӗлӳ ҫурчӗн юсав ӗҫне хак парӗ. Авӑн уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче вара ачасем парта хушшине ларӗҫ. Тинех пӗрле вӗренекен тантӑшӗсемпе тӗл пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов. Сывлӑх енчен хавшанӑ ачасем те ыттисемпе пӗр тан пӗлӳ илме, аталанма пултараҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене патшалӑх та пысӑк тимлӗх уйӑрса ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Елена Жураева ҫамрӑк педагог Шупашкарти хавшак сывлӑхлӑ ачасен интернат шкулӗнче физика предметне вӗрентет. Ҫамрӑк ӑрӑва кӗнеке вулаттарса е конспект ҫыртарса кӑсӑклантарма май ҫуккине лайӑх ӑнланать вӑл. Ҫавӑнпа та ӗҫре ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма тӑрӑшать. Хальхи шкул федераци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлӳ ҫурчӗ кӑҫал ҫӗнӗ техникӑпа пуянланнӑ. Шкула ҫӗнӗ оборудовани килнишӗн учительсем те, ачасем те питӗ савӑнӑҫлӑ. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ оборудованипеле ачасен те хӑйсен предмет валли интерес пысӑкланать. Учительсене те ачасене темӑсене ӑнлантарма ҫӑмӑлтарах пулать. Ҫӗнӗ оборудованипеле тӗрлӗ лабораторнӑй работӑсене те ирттерме пулать. Хими, физика, биологи, технологи урокӗсенче ачасем хӑйсен теори пӗлӗвне практика шайӗнче туллин тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Куҫ япӑх куракан вӗренекенсене те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Если мне, например, не видно пример вот этот вот, я могу увеличить. Педагог-психолог, дефектолог вӗрентекенӗн пӳлӗмӗсене сенсор лапамне хальхи йышши диагностика комплексӗпе тивӗҫтернӗ. Ҫак тата ытти оборудовани валли пӗтӗмӗшле 7 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ пулнӑ. Уроксенче оборудованипе усӑ курни ачасене тарӑнрах пӗлӳ илме май парать, вӗрентекенсене вара тӑхӑҫлӑрах ӗҫлеме тата ачасене пахалӑхлӑ пӗлӳ пама май парать. Ҫӗнӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ интернат-шкул ачасене пур енлӗн аталантарса пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче ҫирӗп утӑмсем тума пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Никитко, Георгий Кривошеин. Раштав уйӑхӗччен Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗсен пурлӑхне ҫырса тухӗҫ. Вӑл шута фермер хуҫалӑхӗсем те кӗреҫҫӗ. Агропромышленноҫ комплексӗнчи инвентаризаци ирттерни ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене витӗмлӗ усӑ курнине тӗрӗслеме, пушӑ ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне явӑҫтарма е ҫӗнӗ проектсене инвесторсене илӗртме май парӗ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сӑр тӑрӑхӗнче фермерсемпе тӗл пулнӑ май каларӗ. Ну, один из сыроваров теперь, ну... Да, пока, пока как бы делаешь то, что приносит доход, да? Абсолютно верно. Ну, сыры тоже будут приносить доход, доход будет обязательно. Ну, сыры, конечно. Настроены, серьезно. Патӑрьел районӗнчи Ыхраҫырми ялӗнчи Решит Санзяпов сыр тӑвассипе ӗҫлеме палӑртать. Хальлӗхе вӑл сӑнавлӑ тӗслӗх кӑларать. Сыр тӑвасси тупӑшлӑ пуласса шансах тӑрать ҫӗр ӗҫченӗ. Ял хуҫалӑх тытӑмӗнче 10 ҫул ытла ӗҫлет вӑл. 2013 ҫулта ҫемье фермине аталантарма грант илнӗ. Нухратпа фермер ӑратлӑ выльӑх туяннӑ. Кӑҫал вӑл «Перспектива» гранта тивӗҫнӗ. Ку укҫапа сыр тумалли оборудовани туянасшӑн. Сыр тӑвасси, ҫырла ӗрчетесси, теплицӑра пахча ҫимӗҫ туса илесси. «Перспектива» грант шӑпах ҫак енсене аталантармалла. Мула пӳлӗмсем ҫӗклеме е юсама, апат-ҫимӗҫе тирпейлемелли е упрамалли хатӗр-хӗтӗр туянма тӑкаклама юрать. Кӑҫалтан ӗнтӗ пӗр Олег Алексеевич хушӑвӗпе астӑва пур пурте 150 миллион тенкӗ хыснара пӑхса хӑварнӑччӗ. Перспектива текен ку хамӑрӑн чисто региональный грантсем туса хутӑмӑр. Республикӑра сӗт нумайрах пирӗн. Ҫавӑнпа ҫак сӗте хамӑр республикӑра тирпейлесен те ҫав, ҫав вӑхӑтрах сыр тусан пире интереслӗрех вӑл ӗҫ вырӑнӗсем те и сырне те пӗр ытти регионсенчен илетпӗр, хамӑрӑн сыр нумай пулман. Малашне тӑван республикӑра туса илнӗ сыра ҫиме май пур. Тӑхӑр сыр тӑвакана республика хыснинчен 10 миллион тенкӗ таран тӗрев парса пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫырла ӗрчетесси те аталанса пырать. Ку енпе Шупашкарпа Муркаш районӗсем хастар ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫырлапа ӗҫлекен виҫӗ ҫын грант илнӗ. Ҫӗр ҫырлипе ӗҫлесен пӗр гектар лаптӑкран 2 миллион тенкӗ таран тупӑш илме пултараҫҫӗ фермерсем. Курав хыҫҫӑн Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Ӑнӑҫлӑ аталанса пырас тесен ҫӗр ӗҫченӗсен тӗрлӗ кооперацине пӗрлешмелле. Ҫакӑ пахалӑхлӑ продукци кӑларма, суту-илӗвӗн пушӑ вырӑнӗсене йышӑнма май парать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама тупӑшлӑ продукци туса илмелле. Сӑмахран, тырӑпа ӗҫлен пулсан хамӑр республикӑрах унран ҫӑкӑр-булкӑсем тусан тупӑшӗ пысӑкрах пулать. Кооперацисене пӗрлешни ҫӗр ӗҫченӗсене ура ҫинче ҫирӗпрех тӑма, витӗмлӗрех аталанма май парать. Вӗсене патшалӑх та пысӑк тӗрев парассине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Чӑваш Енри культура учрежденийӗсене аталантарма 63 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрса параҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши библиотекӑсем йӗркелеме, кӗнеке фончӗсене пуянлатма тата ача-пӑча театрӗсене техника енчен пуянлатма усӑ курмалла ҫак укҫапа. Вӗсенчен 40 миллион тенкӗпе Чӑваш Енре пилӗк тӗслӗх библиотека уҫмалла. 2021 ҫул вӗҫленнӗ ҫӗре ҫӗнӗ ӑру вулавӑшӗсем Элӗк, Вӑрнар тата Канаш районӗсенче ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗн тата Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял салин ача-пӑча библиотекисене вара ҫӗнӗ ҫулччен ҫӗнетеҫҫӗ. 16 миллион тенке яхӑн Чӑваш патшалӑх пукане тата Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗсене кирлӗ техника илме параҫҫӗ. Ҫак культура учрежденийӗсем кӑҫал ҫӗнӗ хайлавсене куракан умне кӑларма хушма оборудовани туянасшӑн. Унсӑр пуҫне республикӑри библиотекӑсене 6 миллион тенкӗ ҫурӑ илемлӗ литература тата ача-пӑча кӗнекисем туянма уйӑрса параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех 2021 ҫулта чӑвашла кӗнекесем туянма 3 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Библиотекӑна тӗрлӗ ҫулти вулакансем ҫӳреҫҫӗ. Ача-пӑча та, вӑтам тата аслӑ ҫулсенчи ҫынсем те. Пурте вӗсем ытларах илемлӗ литература вулама кӑмӑллаҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисем вара уйрӑмах чӑвашла кӗнекесем ыйтаҫҫӗ. Тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем йышлӑланни, паллах, питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен кӗнекесем пулсан вулакансем те пулаҫҫех. Ҫӗнӗ кӗнекесем вулама вара пурте хавас. Пирӗн тӑрӑхра тинӗс ҫук пулин те республика ҫыннисемпе ун хӑнисем кунсерен анлӑ Атӑлпа киленме пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррипе Куславккасем те ҫут ҫанталӑк илемӗпе мӑнаҫланаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ку хуласенче пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Сӗнтӗрвӑррипе Куславкка мӗнлерех пулассине халӑх итлевӗсенче сӳтсе яврӗҫ. Усламҫӑсемпе архитекторсем, культура ӗҫченӗсемпе хула ҫыннисем хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ тӗл пулура. Сӗнтӗрвӑрри хулине туристсем юратаҫҫӗ. Кунта кӑтартмалли те чылай, мӑнаҫланмалли те ҫук мар. Ҫырана ҫӗнетсен туристсен шучӗ самай ӳсмелле. Кӗҫех унта кану ҫурчӗсем те пулмалла, причал хӑми те кирлӗ. Ал ӑстисем пирки те манмалла мар. Хула аталанӑвне тӳпе хывнӑ паллӑ ҫынсен палӑкӗсем пулсан та аван. Паллах, Андриян Николаев летчик-космонавт та кӗрет кунта. Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлӗ Сӗнтӗрвӑрринче ҫуралса ӳснӗ, вӗреннӗ. Космос темине Новосадпа ҫыхӑнтармалла. Мӗншӗн хӑйӗн пӗрремӗш специальноҫне кунта вӑл вӗреннӗ, кунта ҫӳренӗ, ҫуран ҫӳренӗ. Вӑл пирӗн пур ҫавӑн пек мухтанмалли япала вӑл унта ҫуран ҫӳресе эпир халь ҫав маршрут туристсем валли маршрут тӑвасшӑн. Андриян ҫӳренӗ ҫул сукмак. Сӗнтӗрвӑрри хулинче ҫавӑн пек питӗ пысӑк проект пулнӑшӑн та эпӗ хам та савӑнатӑп, халӑх та савӑнать. Йышӑну питӗ вырӑнлӑ. Куславкка хули те тӗлӗнмелле илемлӗ вырӑнта вырнаҫнӑ. Курмалли, кӑтартмалли кунта чылай. Анчах та халӑха нумай ҫул пристань ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара утмӑла яхӑн теплоход чарӑннӑ. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекен туристсем хаваспах паллашнӑ кунти илемпе. Пристань пур чухне суту-илӳ тӑвакансем те йышлӑ пулнӑ. Кунтан ял хуҫалӑх продукцине Хусана, Аҫтӑрхана, Мускава, Чулхулана, Питӗре илсе кайнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑх енне улӑштарас тесен халӗ ҫӗнӗ причал хӳми кирлӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ кафе-столовӑйсемпе хӑна ҫурчӗсем те тупӑш илме пултарӗҫ. Ҫапла район экономики аталанӗ, апла пулсан вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайӗ те ҫӳллӗрех шая хӑпарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Емельянов. Чӑваш Енре ҫурт-йӗре хутса ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫланчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑшӑ чи малтан шкулсемпе ача сачӗсене, сыватмӑшсене ҫитрӗ. Вӗсем яваплӑ тапхӑра малтанах хатӗрленӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Каҫал тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллашрӗ. Комсомольски районӗнчи Асамат кӗпер ача садӗнче пулса курчӗ. Каҫал енри Асамат кӗперӗ ача садӗнче шавлӑ та хаваслӑ. Ачасем занятисенче кӑмӑллӑ пулни каламасӑрах паллӑ. Тинех вӗсем ҫӳхе спорт тумне тӑхӑнса ташлама тата ытти занятие хутшӑнма пултараҫҫӗ. Батарейӑсем лӗп ҫеҫ мар, чӑннипех те вӗри. Садикре питӗ ӑшӑ. Ҫакна ача пахчинчи шӑпӑрлансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӗсем кӗске ҫанӑллӑ кӗпесемпе ҫӳреҫҫӗ. Эсӗ мӗн ятлӑ пулатӑн? Зарина. Садикре ӑшӑ-и? Ӑшӑ. Тутлӑ ҫитереҫҫӗ-и сире кунта? Тутлӑ. Хӑтлӑ пӗлӳ ҫуртне ҫӳреме те кӑмӑллӑ. Ӑшӑ панӑ хыҫҫӑн садике ҫӳрекенсен йышӗ те хутшӑннӑ. Паянхи кун тӗлне илсен пирӗн районта 26 вӗренӳ заведенийӗ. Вӗсенчен 25-шне эпир ӑшӑ панӑ ӗнтӗ. Паян-ыран ытти тепӗр садике Рябинушкӑна ӑшӑ паратпӑр. Кӑҫалхи ҫул кӑшт кӑна сивӗрех пулчӗ, ҫавӑнпа иртерех памалла пулчӗ ӑшӑ. Ҫак кунсенче ӑшӑ районти тӗп больницӑпа фельдшерпа акушер пункчӗсене те ҫитӗ. Каҫал енре нумай хутлӑ 58 ҫурт. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ тӗп тытӑмпа ӑшӑнать. Ку эрне вӗҫӗччен вӗсен хваттерӗсене те ӑшӑ ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов. Сӑр чиккине хӑҫан чавма пуҫланӑ? Вӑл миҫе ҫухрӑм, ӑна чавма миҫе ҫын хутшӑннӑ? Сыхлӑх чиккине ытларах кам чавнӑ? Чикӗ чавса пӗтернине Мускава кама ҫырса пӗтернӗ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян Чӑваш Республикинчи аслӑ тата профессиллӗ вӑтам пӗлӳ паракан учрежденисен студенчӗсем Сӑр чикки ҫарпа спорт вӑййинче хуравларӗҫ. Вӗренекенсемпе пӗрле вӑйӑ тапхӑрӗсене Алексей Зотиков корреспондент парӑнтарчӗ. Малтан хӳтӗлев чиккисем ҫинчен каласа кӑтартаҫҫӗ, кайран тӗрӗслев ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ. Кашни ӗҫе пурнӑҫлама вӑхӑт уйӑраҫҫӗ. Эппин, хӑвӑрт хуравлани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Теори хыҫҫӑн ушкӑнсем старта тухаҫҫӗ. Чи малтанах чакӑл сӑрта тухмалла. Правую руку сюда, левую сюда. Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищинче вӗренекен Карина Макарова тӗрӗслеве тухрӗ. Тус-юлташсем пӑрахманни вӑй-хӑват хушнине палӑртать вӑл. Ушкӑнри вунӑ вӗренекен пӗрин хыҫҫӑн тепри чӑнкӑ сӑрта парӑнтараҫҫӗ. Тухма питӗ йывӑр. Эп халь хӑпаракансене питӗ ӑнланап. Пӳрнесем ыратаҫ, урасене лартмаллине ӗҫлеме пӗлместпӗр. Ҫавӑнпа та хамӑн командӑшӑн просто тӑрӑшас терӗм. Кашни тапхӑр ушкӑна ҫирӗплетсе пырать, хӑйсен вӑйне тӗрӗслеме май парать. Пӑшалпа тӗл пересси, канатпа хӑпарасси, пластунла упаленесси тата ытти те. Тӗрӗслене тухса пӗтертӗр, мӗнле кӑмӑл-туйӑмсем? Карина. Вӑйлӑ. Анне килте пӑрах ҫитарать. Ҫарпа спорт вӑййинче пӗтӗмпе вунултӑ ушкӑн хутшӑнчӗ. Кашни ҫӗнтерме ӑнтӑлчӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Малтан йывӑр пулнӑ, кайран эпир пурне те пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ та и вара ҫӑмӑл мана пулчӗ. Эпир веҫ пӗрле веҫ турӑмӑр, и халь эпир кунта тӑратпӑр. Питӗ лайӑх ӗҫ. Сӑр чикки вӑйӗ темиҫе тапхӑртан тӑрать. Кашнин хӑйӗн йывӑрлӑхӗ. Вӗсене парӑнтарма пӗр-пӗрне пулӑшмалла. Ҫавӑнпа тӗрӗслеве ушкӑнпа тухмалла. Юлташ, пулӑшсам! Эпӗ те тухрӑм юлташ пулӑшнипе. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Иритков. Нумаях пулмасть Беларуҫри ирӗклӗ мелпе кӗрешекенсен Пӗтӗм тӗнчери турнирӗнче Раҫҫей пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ҫичӗ ылтӑн, виҫӗ кӗмӗл, пилӗк пӑхӑр медаль ҫӗнсе илнӗ. Кунта чӑваш спортсменӗсен виҫи те пур. Тӑхӑр ҫӗршыври 200 яхӑн спортсмен Минскра иртнӗ ӑмӑртусенче наградӑсемшӗн тупӑшнӑ. Пирӗн ентешсем Вероника Чумиковӑпа Анастасия Яковлева Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗпе сумлӑ ӑмӑртура палӑрнӑ. Ҫапла Вероника 57 килограмлисен ушкӑнӗнчи пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарса юпа уйӑхӗнче Норвегире Осло хулинче иртекен тӗнче чемпионатне путевка ҫӗнсе илнӗ. Шкула кайман ачасен футбол лиги. Ҫак проект Шупашкарта 2017-мӗш ҫултанпа пурнӑҫланать. Вӑл пӗчӗккисене футбол вӑййине юратма вӗрентет, сывлӑха ҫирӗплетме май парать. Шупашкарти 184-мӗш ача садӗнче ҫак проекта хутшӑнса эрнере пилӗк хутчен футболла выляҫҫӗ. Черетлӗ тупӑшӑва Алина Сусметова репортерпа Павел Лисицын оператор сӑнарӗҫ. Шупашкарти Ҫамрӑклӑх бульварӗнчи 184-мӗш ача садӗнче пӗчӗккисем хӗвӗшеҫҫӗ ҫеҫ. Ачасемшӗн яваплӑ кун. Кам мечӗке ӑста хӑвалама пултарассине палӑртмалла. Хӗрлӗ тата кӑвак тӗслӗ ятарлӑ форма тӑхӑннисем футбол уйне тӗнче шайӗнчи вӑйӑри пекех чупса тухаҫҫӗ. Хальхинче «Спутник» тата «Патмар» ушкӑнсем кам ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртасшӑн. Подборные аплодисменты поприветствуем их! Чӑн-чӑн футболистсем пекех ачасем вӑйӑ пуҫланиччен шӑмшака ҫемҫетеҫҫӗ. Мӗнле ӑмӑрту вӑл хавхалантаракансемсӗр? Вӗсем вӑй-хӑват кӗртмелли ятарлӑ сӑмахсем те хатӗрленӗ. Шӑхлич мӗнле шӑхӑрать, ачасем мечӗк хыҫҫӑн чупма та пуҫлаҫҫӗ. Пӗчӗккисем ӑна аслисем пекех ӑста та хӑвалаймаҫҫӗ. Пӳскене урапа мар, алӑпа ҫапни те пулкалать. Час-час ушкӑн-ушкӑн кӗпӗрленсе чупаҫҫӗ. Апла пулин те ҫаксем пӗлтерӗшлӗ мар. Чи пахи – ачасен куҫӗсем ялкӑшни, хавхаланса выляни, тренера куҫран пӑхса ӑнланни. Тренера питӗ юратать, килӗшет ӑна. Киле килсен те питӗ, мӗнле калас, юратса каласа парать ун ҫинчен. Мӗнле заняти иртнӗ, мӗнле мӗнле мечӗкпе чупса ҫӳренӗ. Ман мӑшӑр та шкул вӑхӑтӗнче спортсмен пулнӑ, вӑл футболла вылянӑ, Шупашкара та килнӗ выляма. Ҫавӑнпа та пӗчӗкренех Дамира футбола хӑйӗнпе пӗрле илсе ҫӳретчӗ выляма. Вара ҫавӑнпа та пуль Дамир питӗ футбола выляма вӗренесшӗнччӗ. Ҫавӑнпа та эпир ӑна ятӑмӑр футбол кружокне. Футбол ӗнтӗ мӗн пӗчӗкрен выляни вӑл ачана ӑнӑҫлӑ аталанма пулӑшать. Пирӗн Пӑхӑр Олимп результачӗпе Владимир Андреев пур. Вӑл мӗн пӗчӗкренпех юратнӑ футбол выляма. Эп шутлап, садикрен пуҫласа футбол выляни вӑл ачасене спортпа туслӑ пулма ӑнӑҫусем парать. Хӗрачасемпе арҫын ачасене ҫапла савӑнса мечӗк хӑвалама ача сачӗ шкула кайман ачасен футбол лиги проекта хутшӑнни пулӑшать. Пирӗн сад пӗр проектра анчах хутшӑнмасть хула проекчӗсенчен. Эпир 11 проектра хутшӑнатпӑр. Ҫав проектсем шутӗнче пирӗн тата ача сачӗсем футбол лигинче те хутшӑнатпӑр. Пӗрремӗш ҫул мар уже, нумай ҫул. Вӑйӑсене пӗрремӗш раз мар, чылай хутчен тухатпӑр. Хула шайне те тухатпӑр. Хамӑр микрорайон хушшинче те вӑйӑсемпе тухаҫҫӗ. Призовой вырӑнсем те йышӑнни сахал мар пулнӑ ӗнтӗ пирӗн ҫак футбол лигинче. Хальхинче вӑйӑ пӗрре-пӗрре шутпа вӗҫленчӗ. Апла пулсан ку уйра ушкӑнсем татах та тӗл пулӗҫ. Ара, чи вӑйлине пӗрех палӑртмалла-ҫке. Вӗсен вара хӑйсен чысне ҫитес ҫул ҫу уйӑхӗнче ача сачӗсен йышӗнче футболла выляссипе иртекен первенствӑра хӳтӗлемелле пулать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Лисицын. Ҫак хыпарпа кӑларма вӗҫлетпӗр кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата сакӑр тӑхӑрҫӑ 26 21 пиллӗк 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Эфирта тепри тӗл пуличчен.